Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, awan pa'y maramit. Awan maaramid ko na. Makapasadot ti kastoy nga awan araramidin na, pare. Kaya't mo nga da aramidan. Ay, ikanak ti aramiday. Tumulong ka man nga raw dito'y barangay. Aglinis tayo manay. Tani, nagaduti lamok. Siyak, paglinisin na dito'y barangay. Tapi, dakas no kitawag na ito. Agtitinulong tayo nga ron. Kita mo na gito'y kukuka, pare. Uy, kaman manicure. Nagsilang ako ko. Napuno ti mer tayo like paglinisin na kiday. Unak no kayat mo ti tumulong? Ay saan? Nagkunaking ka kayat ko ti tumulaw. Aglinis kayo lang Sanda ngayap-ayaban. Nay, apay day tawalis nga awit mau, maray. Ay, ingnak tumulong nga aglinis di taigid ti kalsada, maray. Apay, panaglilinis manan? Wen, taado ka numanon, tila mo. Ay, wun, maray. Ay, nagaduda nang runa no itirabi ay. Kat umay kamatun tumulong, Ay, wun, maray. Agawid nga raw, tain nakalaan diya paglinis ka. Agsubli Sige, maray. Taijay tayon ton paglilinisan nga agchichismes. Badaw, ayan jay walis kandas panditaw. Apay, ananweb. Ay, kat mapanak tumulong nga aglinis, Numapan ka ginlalay nga tumulong nga aglinis dita barangay. Saday. Sayang lang, ti oras mo. Anya sayang nga sasawam. Mabanog ka lang. Anya kumangay ti maganap mo dita. Awan, Mike. Kay tumulong nga rin dito yung barangay. Imbag kumanot ang danan da ka. Ang saan, Mike? Masapol ay amatangdanan. Di ko nam kitay, imbolsa manan ni Bating Teng. So saan ka mapan? Yaktupay na pan, si Kantulaki day. Kapitan, manmanaw kadag iti kabarangayan tayo kitimulong nga naglinis. Kung nga raw, upatay sa lang. Sika, ni Kwarog, ni Maribanang, kan siyak lang mat. Ano mo ti istambay ang makit kita? Di na maaglinis. Di na kaya't titumulong talaga. Kunak no umay damarituyang kan kabadong. Ay, saan na kaya't ni Pare Badong ti aglinis? Ni mat marituyang, saan mo't ang nagsubsublin? Kunada ang mapanaalaan di paglinis na. Saan tayo napilitan? No, di na kaya't. Nabibiit kuma ang malinisan dahi ti barangay. No agtitinulong tayo. Ay, awan mo kami maitid atangdan. No adda maitid atangdan. Sigurado, Kapitan. Ado ti umay aglinis. Ay, nagdadakkel alamok na gito yan. Kaya nakidin na kagaday. Nagadungag pa iso ti lamaw. Uray dito'y paradahan, may. Dahita ti reklamok. Kung nananggal mo nga, glinis tayo dito barangay. Ang madulat na mo ti lamok sa pinagdadakkel. Kasanumat nga, may. Upat kami lang nga naglinis. Kasano ang makaawis dahita nga ginlalay nga kapitan. Kat libre, Mike. Mangtag kumamot at itangdan da kita aglinis. Bayam tataba daw. Tay bagak day taken kwa na. Why, ni Bagam? Tanay, nagadupay lang ti lamok. Kaya nyo mo na gito Pagbimitingan mi kano a barangay officials no mano ti maited atangdan kadag iti tumulong aglinis. No kasta, adan tangdan ti aglinis, maray. Tapno umado ti aglinis. Ay kat no adan ton tangdan, maray. Ayaban naktungarod May sakamot akayat na ti matangdanan. Kasano mo nga men, maray. Agungat mat ni Badong ka numapanak tumulong nga aglinis nga awan tangdan na. Agungot kan ka? Wun, di na kayat amapanak tumulong nga awan tangdan na. Bayam, ta ipadamag kuntukan ka no mano ti maited atangdan kadag iti agdalos. Maikan ka no iti tangdan ti tumulong nga aglinis dito'y barangay. Nagko na. Ni Marikwanang. Kahit namati kang ba't adagaws. Jaki di pa chinan timbaga na. Drawing lang dahita, tuyang.
Kasano drawing lang. Ibagbagalang mit dagiti barangay official. Tapno makaawis da iti aglinis. Ang kinapudno na pulos. Ay na, kontra tumo nga main. Sapay planok ti mapan aglinis. Ay saan ka amapan? Nasken na siguraduan pa'y nga umuna. Nga adda kwarta sa kamapan. Sigurista ka talaga niya. Ay kadwa na. Narigatan ti mabiktima. Nalaing ang mga lilaw dahi ta kapitan. Day, apay ang nagadumot ti agti tinulong nga aglinis di ta kalsada, maray. Ay na, kasano? Idinaamuan da nga addatangdan ti tumulong nga aglinis. Nagalistudan at timulong. Ay adan-tangdan ti aglinis, maray. Ay addan maray. Kasapulan nga rod at tumulong kami mutan kinibadong ka. Na itatanaamuan yung nga addatangdan, tumulong kayo. Ay, day tator orayan ni badong ko, maray. Na. Tangdaan, kwarta. Siya, uray awan tangdan ko, tumulong aklata nga agdalos. Pagimbagan mo ti barangay. Sakto pa'y kagawad. Awan mo tangdan ka. Saan tayo nga agpatangdan? Tadagiti laangan ka barangayan tayo ti matangdanan. Ay pudno da ita kagawad. Ita, taadon ti aglinis. Nalakan ang mapukaw dagiti lamok. Siya, aglinis aklata kagawad. Uray awan tangdan ka. Kuna, Umanayin nga inspirasyon ka dagiti nagpipinta sa babalasang aglinis. Ita manday ta kapitan tuyang. Kumparit pa'y mga rod. Naglay nga gilimod kanya. At dailimlimod ni Kapitan Ken ka. Saan kaya palimod ay? Dahi tatangdang nga ibagbagam ka dagiti aglinis. Hindi pa'y kumaangay baga na kanya. Tanapanang mo nagdalaws. Kay nagsasaritaan da pa'y muta. Ay saan narason dahi ta? Kay anya nga rod it at desisyon ma. Mapanak aglinis Kaya't kumuti matangdanan. Ay katumayak muta. Kabay kapay lang nga ya. Di mo kaya't ano aglinis ta adwa. Mas ad-adaw ti tangdan amayawid ta. Ay wala niya. Diyak na panunod dahi ta. Sige. Duwatan na mapantumulaw. Sa dino ti pagpalistahan ka dagiti tumulong nga aglinis. dito, ikabadong. Ay, si kagayam tagilis-lista ba, Ray? Wan, asino ti palistam? Ilista man tinagan mi kinituyang ko, Maray. Dua kayaw? Ay, kutuwid mo ta. Sige, sika, kabadong. Ijay kaabagatan ngagdalos. Anya, ay nagadayumit din nun dita abagatan, Maray. Pungtumit din dita. Ijay pa'y ngamin ti saan anadalusan. Ay, jak kaya dita, Maray. Sa dino ay nga ruti kayat mo apagdalusan. Ay, ka dito'y lang nga sidaga. Dito'y sintraw. Nadalos nga rudan dito, oy. Ay, saan nyo ngay papilit ti kayat kaw? Basta dituyang aglinis, Maray. No kasta, ni Marito yang timapan agdalos iji abagatan. Anya, paglinisin nyo nituyang ko dita nagadtayaw. Ay, saan na mabalay? Jak itulaw. Paya saan? No sa dino tayan ko nga aglinis. So may tayan nituyang kaw. Labten, kasjay. Ay, katuwin na. Aghinhinul ding hans kami tulat kang aglinis. Naimot nag-sweet daytan. Ilistam dito ya. Ta dito'y kami sintro nga aglinis. Kinituyang kaw. Siyak, ti masurot. Aguray ka, takasaritak pa'y ni Kapitan. Ay, sige laang. Buisot ti kayat ni pare badong apaglinisan da kinituyang na. Wen, kunan basta tumulong da. Sapay ko namlan sino nga agsasao ni Kabadong. Pasensyaan tayo, takasta na nga raw. Ita tanadamag da, nga adatangdan ti agdalos, imay daadagos nagpalista. Ilistablat ang tinagan da. Tapno awan mo ti makukunada. Huwag, Kapitan. Narigat no da maibagbaga dagiti kabarangayan tayo. Mga no panunutan da apil-pilyin tayo dagiti ilislista tayo. Ay, badaw. Anya tar aramidam dita. Umay kaglinis na. Mabisinak nga raw. Mga anak pa ya. Kasangsang patapay lang. Kanumaw, hindi tabalon ta. Urayan niya pa iti bagbagam. Mga anak lata. Kanawan pa'y nalinlinisam. Saan na bali tanda ka may.
Dua tarumbang nga aglinis. Saan lang nga siya? Iso nga ron akinid daw kung agkuyog ta. Tapno si kati makadado nga aglinis. Kahit si kangay nga raw, anya teramidaw. Mga anak ah. Umay kanto nga ron tumulong nga aglinis, numalpas ka amangan. Panggapwangay. Alangan na sa anak nga agpalpa. Agpalpa ka pa'y? Kuwin ah. Amumot ang mahilig ang agpalpa. Kalpasan na mga. Numalpas ka nga agpalpa. Umay kan aglinis, tasyak mataginan na. Maturugak pa'y mo basit ah. Anya pa'y ngay nga ron ti maaramidam, nukasta ka mo. Kanya ngay paray, nalpasan ti panaglinis yaw kung ni Marituyan. Ay, nabanbanuga ka permi pare. Agasam ti kalawa di lininisan mi kanituyang kungay. Sana bali at damit tang dan tinaglinis. Ay, wungayan pare. Kaano mingay, amaawa di tangdan may. Ay kaglinis kayo pa'y ah. Ay, itad mo na. Imbaglad da igatang may itibagas pare. Talaga kayat mo amaawat adagos ti tangdan mo? Wayne, saan mo na pabayagin pa'y? Itad mo na dagos. Ay, naglaing nga agreklamo ni Pari Badong. Hey, nusan ko la akong pare? Nabayagan at tinutupak. Ay, kunamlan asino nga agkid daw iti tangdan na, kat nagsadot mo't nga aglinis. Nilaang mat Marituyang tinaglinis. Amok amin da kita mapaspasamak. Ay, saan kat kumanarumbang amatangdanan day dya tao? Masyanak nga rubet. Nagsadot lang nga rudan, naglaing pay nga agreklamo. Intadan ni Marikwanang gitangdan ta, tuyan. Wow, intadnan. Ayan na ngay. Dayto. Mano day ta? Sagsasangaribo ta. Iso ad 2,000 amay. Nagbasitay. Agreklamo ka pa lang. Imbag kumamo no nagtrabaho ka. Ay, nagimo mo day ta, kapitanay. Ay nabadong sumardeng kakaday ng agreklamo. Agreklamo klata. Kat saan na alapdan. Danin malpas ti panaglinis tayo, Anggal. Ay, isungan anusan tayo. Awan mo ten, dagiti lamok. Ay, nakbadaw! Ninana to yung jagpukpuk awa. Wingaran. Apay nga tangay, Anggal. Anya tinapasamak na. Ay, intakitain. Badaw! Ngayon bao! Arayagan na kun Natinagijay ka na lang. Maray! Da kami dito eh. Da kami timang tulungan ka. Ay, imbag man kapitan, tanangagyo ti panagpukaw-kaw. Tulungan da ka na na. Amumi ada bangsit deta kanal anak katinagam. Ay, ni badong ko ngay ngamain. Ayan na! Ay, jayaw. Nakaturok jay sirok ti kayaw. Nakadikwatro pa yung nakaidang. Day ta klase a tao, titangtangdanan tayo, ngagdalaws. Win nga rod, Mare. Matmaturog laang matiraramidan na. Saan na pa yan nga mo na tinagan ni Marituyang dita kanal? Ay, in safety nagayaman ti bagbagi na. Mapano ni Kapitan ijaayan na, Mare? Nasaya at mat numabagbagaan. Sigurado ang makangagdayjay kan ni Kapitan. Ay, pare! Agreeing ka! Hoy! Ay, nakaturog ang magaya may. Di mo pa'y amuan na tindag ni Marituyang iji kanal. Aglinlinis ngamin itay. Tagtagainap ko lang dito, pare. Ay, sana tagtagainap. Pudno! Aya, pudno aya. Kitayan na ngayon ituyang ka. Inarayat mi da. Pinagawid ko. Tapno agasan na tigas-gas na itibagbagi na. Bis ko masikat ti mga rayat kan ko na. Nakaturog ang harag. Saan ka ba't naglinis? Nilang Marituyang ti pinaglinis mo. Ay, naglinis ako mo da. Ay, ibabawik ti tangdan mo. Maturog ka lang ang nagmalmalim. Ay, madimot ti kasta, pare. Kaslasan ta mong naggayap. Ay, uray lipate mo ti panaggayam ta. Saan anasaya ti ugalim? Reklamador ka lang harod. Ay, sadot ka pa'y. Ay, kata kung tinagan mo itilistaan. Naskin nga, nakam ka. Ay, Tata Badong, tumulong ka dita barangay yo.
Tapara dayta iti pagsayaatan nyo. Agbalin ka a responsable a bumarangay. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para itiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, sa dino ti papa na maritoyang. Di mo ayam madlaw ang nakasugata, maray. Itala nga nakita ka nakasukat. Mapanak makikasar di tabagatan. Gayam. Addag kasar di taabagatan. Sumaruno ni Badungkaw, maray. Ay ngam nagdakkel mo't kanday tahambag mo. Kaslama mapangka makitsenda. Si kaketi mo, maray. Kaslasaan ka at taga-kabildatan. Dayto'y ahamba. Pangikargag iti iyawid ko ang karmi. Wen, ngabdakkel unay day tahambag mo. Kalalaingan na, maray. Nagato ka ang madildilaw mo. Mapanak man langan. Bagas kan asin ti mapan mo gatangan ijay tersena ni Marikwanang, Unantay, day talang matgayam. Iyawid mo adagos, takasapulak. Agluto ak iti pangaldawan ni Uncle mo. Unantay. Ala, ingkan, tanay, aldawan. Sa dino ti papanam ko araw, magmagna kamay. Dita tersina ni kagawad ko anang tata. Siyak, mapanak mo dita kasaran, dita bagatan. Agururayak, ti paglugana ka tricycle, tamasadutak amag na. Kasta ka day. Inta na, di kasaran, makipangantay jay. Ibabaon nakmat ni ante kabanang. Bayam daytan. Daramiday, mapanmuala di tricycle mo, tamapantan di kasaran. Darasan, tani nagpudot. Ha? Ay, sige, tataba daw. Urayan nakarad di daw Ay kunak no nakalutok handong na. Mabisin akon. Ay na, anya ko mati ilutok. Katjay imbaon ko amapan gumatang iti bagas. Saanan ang nagsubsublay. Hindi ko araw. Sino kumapay nga iti sabali nga ibaon ko? Kino nasabat ko. Inlugan na ni pare badong iti tricycle na. Anya? Iti panagkunakat mapanday di kasaran di taabagatan. Ay, unay matanday di akwarog. Inyawid na kumapay mat ajay bagas. Awanin ati kanin ta. Mabisinan tan no kastoy laeng. Hey? Jakla kuman imbabaon. Syakla kuman tinapan gimatang. Ay, saan pa'y anala daw ti amin? No siyak ti baon mo, sigurado ang magatang ko dagita nga ipagpagatang mo. Saan ka amapan makikasar? Nambarak ko ma. Naumaak nga umat atindar ka dagiti kaskasar. Jak tupay kinayat tal alaendak aninong tanauma akon. Sige man laangan. Si kanti ibaon ko amapan gumatang itibagas ken asen. Tingay igatang ka. Apay, awan kwartam dita. Ay, pulos. Ay, syakla aminan ti paggapuan ti maigatang dito balay. Sige, mabiit lang tainak mangala. Yati makunam ko araw. Nagmayat ti makikasara niya. Uwing nga raw tataba daw. Nagado ti makitkita ka nagpipinta sa checks. Naking kakay. Aguma ka, kwaraw. Kitamaw, ninanatuyang madya madamang agsalsala. Ha? Ay, di lang mabay na bagatan. Widawid na jating nga. Yung kaparat na ranon na. Ay, pakpakawan mo ta.
Nakita na ko na ya, nagsala iti kasaran. Tapno tumurad ti pakinagamaw. Inta pa'y idean ti agi inaom, tamakisap ta. Ay uray nga ta na barbarte kak iti kastaunay. Jak kayat ti agsala. Kababain. Ay, aguray man. Kabapan ko man ayaban ni Tuyang kung agsalsala di tating nga. Ay, Tuyang! Tuyang! Ay! Nagmayat ti agsala ba daw? Umay kawitan tapno mawagwag dagita taba di tabaging. Hindi ka lamabain. Imbag kumamot ano bagbagay mo ti agsala. Bagay ko man. Anya bagay. Katawan da kan dagiti tataw. Anya ko man, bebang da. Tinapatag, naragsaka kita. Tinakman pakibiangan si kabadong. Aramidem ti kayat mo. Ta aramidem mo ti kayat kao. Sigay, agsala tayo! Payakas lawan tao di ta balay da pare ba dong, kan marituyan. Talaga nga awan da, kapitan. Tanapan da nakikasar di ta abagatan. Aya! Apay, saan ka amapan, kapitan? Ay, pampanunutek nga ron. Mayat matkid din, saan ka amapan, tapno ada kadwa ni Maribanang di ta balayaw. Ay, natang manin ti lutlutuan na si daan may. Impaunak nga ron nga umay gumatang iti bagas. Manukilaw. Ay, sa anak sa gumatang Apay mo ta saan? Inaksala iji kasaranan. Ay, pamasahik ti inted na nga igatang ko. Kapitan, kayat mo, tamaungtan ka. Ay, ure maong tanak, basta mapanak iji kasaran. Ay, anda umay at tricycle. Aglugan ako ditan. Sige, tatabadang. Nag-inom ka, tanay nagaduti arak ngayon, inuman da ni aw. Ay, huwag nga rin ko araw. Medyo nabartagaksan. Sanpay, kit no napigsa ka pala nga agigop itidigaw. Kasado man na ibaga tayo sa amin. Kit na nakamano ka na malukong tidigaw. Ay, huwag gaya man yan. Kahit nanawamot lang ni Nana to yung agsalsala ijay salunan. Imbagang nga ron nga isardingnan. Inungtan na kiday. Baybayam nga minan. Hindi lang mabayin. Yung malang maaramit nagsala-sala ni tatingga. Pakpakawan mo ta. Nagadwa babalasang ang makakita kanyak no siya. Di ure awan. Nagurayak matlakit din ije balay mi mare. Ngam awan matlat mauray kon nga inteng amang yawid iti bagas. Napan nakikasar ni kapitan mare. Kayat ko ti agungad. Ngam awan mat dito iti ungtak. Ado ti kakaroba tayo anapan. Ay, isumot lagayam Well, kat mapantamutan makikasar mare. Kayat mo? Ay no kayat mo, ay di kayat ko matan. Sige, mapantan mare. Well, mabiit lang ta erikap kon dati tersina. Urayan nak mare tamapan kumat alaan je balunot ko ije balay. Taapay, an-anwom day ta balunot mau. Adda pangaramatak, mare. Ay, shh! May sakamat dito tengat lamisaanan ko raw. Sika ni uncle ko ngayon, teng. Tadinak pa yan mabigbig ka po iti bartek mo. Nabartak kami ngaming kinita sa badaw. Ayan na nga ni pare badong. Nay, napanan man ngay. At lang dito itay. Ay, tila napananan. Nagtugaw kakit din ta kinumtang kay. Ay, kaya't nakapagsalaan ije salunan kay. Hindi accept ko pay. Tapno nalalay ka naturturit kang agsala. Ay, wala niya. Pampaturit ti arak ang kay. Ay, kunakun kay. Umay kayumot lang ako kumarik dito'y kasaran. Simurot kamin adda kayo mo dito. Mare, nakitam ni Inteng. Imay ni Kapitan. Jakmat nadlaw maray. Tamumutang idinalpasak ang nagsala. Imaya kun adagos dito'y kusina.
Di mo ko naan asikati may sa kadagiti para lutaw. Ay, imposible nga agbalin ka para luto, marituyan. Kat no dinengdeng laang mati amom alutway. Ay na, ay, para isupot ter aramid dito. Naa, napuno nga rudin aday tasupot mo. Hambak ti awit ko, kukumaray. Saan lang abas Iyan. na supot. Ay, marituyag. Ay, nabartag ka din ni Badong mo? Saan mo ti kunak maray? Na, ay, kita amaw. Isumat tan di agsalsala ijay teng nga kisalunan na nga rod. Kita man. Nay, nalaing matgayam asumalan ni Badong mo, maray. Ay, awanan. Napartakan ni Badong kaw. Unang kail, nagsat lang. Santa pa yan na bartay. Kwarag! Oy, kwarag! Ha? Sino kay tayan? Ay sos, nabartakan at talaga tati na kun mairupaan. Si kanyan tibana nga. Siyak ni kagawad kwanang. Ha? Ay, ayan nga niyang kalkaw. An-anawaan ni Antem, tadwadan ka ni Kabadong agsalsalay di salunan. Ha? Naglingtan. Mapanak sa makisala. Sige pare, agsala ta. Ay, itala na amuak at nalaingak gayam nga agsala. Oras siya karon pare. Kanamam, no niya pa din na-discover dito yung bakit. Ano yan? Siya ngayam di katatarakyan dito yung biro kabildasan. Tumigil ka nga. Ah, Katno ako. Ay, Badong. Katawaan na kayong dagiti tao dito kasalan. Isardeng yun ang salat. Anya katakat katawanan. Kano palpalakpakan na kamay. Ewan ba rin? Sipa sa... Ay, na. Kasta unay aragsak na mangbuy-buya iti salami. Agawid tan Badong. Nabartakan. Anya ka po. Si Kalay, si Agaway. Kag, asino nga iti kadwak amang yawid kadagiti. Kukod kan ulo ti baka. Ha? Ayun na niya. Ay, nagrigat nuhod apon di tadalan. Ayun na. Awanan ti si Dainta iti makabulay. Iso nga umay kanta gawitan. Ay, wait. Ay, babay, paray. Agawin kan. Panawan na kon. Wait, iyawid mi nga ron dyan ulaw kin kukod, pare. Kumay kantulat na makipulutan na bukayad ma. Sige lang. Ituloy mo ti agsala, pare. Maray, nakadkadlaw mo't ako kud ti kargaday tahan bag mo. Un nga rod Madlaw ayan. Saan ko na? Ay na, kita man na. Rum war day takuko ti babaw. Aywan! Ay sus! Nagluko mo din dito ako ko. Ay, nadagsin sa unay day ta iyawid mo, mare. Adun sa unay nga minti karga tabag mo. Pudno, maray, ang mga no agsakit ti abagam ang mga way. Kasano ko mga agsakay? Kat adamot ni Badong ko akadwak nga agaway. Marito yan, amom ti kasayatan nga aramidan. Anya maray. Bingay-bingayem dagita ako kod. Itad mo kanyak ti maysa. Kat timat maysa kan ni Marikwana. Wan nadamo si daag. Aywan anya. Wan, mare. Made ti agim imot. Unag paiso. Ay sigay. Bingay-bingayot laangan kada tayong ako kumaray. Kasanungay, mare. At saan matan akayat ni Kapitan ti agaaway. Win nga rod. Kukwa na matan jay salunan. Ay saan ang mabalin. Inak pagawidan. Amuklata no pangan-ano am day tayong tugot mo abalunat, maray. Amo, maray. Para lang ka ni Kapitan Dayta. Awan, maray. Tapno mapaawid ko. Sana ka na parte. Iswa, di nakpagaw-awidan. Saan ka pa'y anabarte? Kat agdiwer-diwer kan?
Di mo ipakpakita data balunat jak kabutang data. Saan mon akabutang dayte balunat ka? Saanin? So, panawan nak dito agsala akman. Nungay ibagakken ka nga adda kukod ayawid. Ada inalam? Katwan, Ay, kat no di mo kayat ti agawid. Agbati ka nga rudan. Ha? Agsala ka aging ga itikay kayat mo. Nagkunakan ka. Ay, gawin akon. Yang ngerta data kukod. Ay, ni kwarog ngay. Ay nabartak may. Pinakayaban. Igupon mitidigo data kukod. Sino di tayo tinalas-las tawag? Ngamit isa, ha? Ay, kwarog! Ha? Kati pagugugtap. Dagito yamin natatao dito'y kasarana. Awang babainda. Ay, agawid tan. Nabartak ka. Saka ti agaway, daging kang at damadanog ka. Ay, madiati agtanong. Ay, agsubli ka daw. Apay nga, agsubliak pa'y langay. Ay, napigpigsa ka ngamin. Inton, makainan na ka. Ah, Ay, nabartak ka. Iso nakapsot ka ita. ayun niya. Ken, apo, nagadudag iti napintas sa babalasag, no? Agsubli ka itong bigat. Ha? Walang kahit. Mawata ka. Agawit tangaruday. Nay, saan ka mo't anak kasukat itamare? Ngam nagdakkel mananday tabak-baklayam nga hambag mo. Kag mapanak manen makikasar ka di talaon. Naa, amin samot ka nakasaran kat atindaram. Imbaga kinibadong ko asumarunaw. Aya, ay kat sumaruno kami mo't nga rudin akan ni Maribanang inton madamdama. Ay katun mapantayo amain. Kuwan, pinapatag. Awan ar-aramiden tayo amade iji kasaran. Kadagijay kukod nga inyawid mo maray. Impakada mo laang dagijay. Una, imbagak apagbibingayan tayo kada kapitan. Ay, nairaman kami pa nga opisyal. Ay kasta talaga, amaray. Uray kita enton sumarunaw. Naynayunan dantaw ti itida. Ala sige, nanatoyang. Inkalat na magkikasar. Tinaskan, awan ti madingar arangitan. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabalisay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fergie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jofer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, apay data gitara kaanakan? Naku, mangarod mangharanang kay. Paano babae ti hinarana? Ang aging gaeta, awan pa'y napasungkot mo. Ay, hanya nga tati aramida, tapno sumpatan da. Ibagam tirik nam iti balasang Uray kanta ka akanta no di mo mo't ibaga tirik nam. Kasan mo asumbatan na ka nga. Kasan mo ya ti agara mangkail. Ibagam nga ay ayatam Kasan mo nga armom ti balasang no di mo ibaga ti ayat mo. Kababain mo't nga main. Kasan mo ya arug yan ti agaram. Naglaka. Ibagam nga ading. Ay ayatan ka kunam. Iturturod ko man nga rin ti mangibaga iti ayat ko iti balasang. Tapno makaasawa, may. Kwarog,
Apay no agpapukis kamay, nagalas akitaan day ta itsuram. Napay ayat itsura kantay. No kas tatibuok ti lalaki, kas laag mamanok. Ah, unay katag mamano ka nantay. Nalabas samot daytan. Ay, mapabasol nak ka day, no kas tati panagkitak iti lampong alalaki. Saan matkit di Ang tapnawan may bagbagam. Inakman nga rot agpapukays. Nasayaat. Disentimot lang akitaan ti nakapukis ngam ti lampong. Kaya't nakmat lang at atibalasang no agpapuki sa kantay. May mayat akitaan ngam ti kasta alampong ka. Sapay barbasan ka. Nagsamak akitaan. Kas kala ermitan yaw. Pudno ka di mo ti ermitan niya, wantay. Apay kit di asaan, no adda mayat amapan agmay-may sa itaadayo a lugar para itimay sa apanggap. Ay, badaw, tulungan nakman mo't iti trabaho ije bangkag. Kas kalabaro ako muyog-kuyog kinikwaraw. Bay ampay day tabangkag-bangkag. Kadwaik ni Kwaraw, tapno makaasawan. Apay di mo kayat, nga agninaw, kinagninang ta. Kasano ang maibaga na ti panagayat na, no adda ka abumalbalaag. May mayat no ag may sa tapno maibaga na tirik na iti balasang. Among mga rod ni Kwaraw gay. Agbidal no nakasango iti balasang. Ay, awan lat amukon iti day ti akwaraw. No nakakita iti balasang, alaan na tay gitara na sa mangawis iti kadwa na amapan iti ayan ti balasang. Way, kutsak, tinawis na. Ti daras mo matan amapan, kas kalabaraw. Malagip ko mga rod, idi siyak tagararam king ka. Agin papakipot ka, hanggang kayat ng malagayan. Ngam numabalin nga isublay dagidi apasama. Kay kayat ko, adita ko man nagkitkita, tapno saan adata tinagasawa. Ay nagalas ko day ta sa umam. Ay namalagay, makapadismaya ka. Bagay ko kadimot lang ti pukis ka, wantay. May mayatan. Ay, saan kan nga aglang-lang nga akas la ermitan yaw. Mabalin kung ti mapanagara, mantay. Ay, katlala ingam tapno makaasawa ka mutan. Kaya't yung kadimot ang makaasawa ako, nantay. Ay, katwin barang no inton adan asawam kat agnakam ka mutan. Ni anti may. Mapay, awan nga rod nakam ko itatawan pa'y asawa. Ay, awan timbagak akas ta, Kwarog. Ngam, agbalin ka siguro a responsable no adan asawam. Marituyang, saan kamot anapan ijay bangkagyo ita? Mapanak ko no adda ni badung ko akadwa. Ang kinadwaan na mo ni Kwarog anapan nagaram. Apay, nikat nga rod ka ba dong ti mangaram iti balasang para ka ni Kwarog? Jak man amukin ni badung ka. Iso amasuruna, kat jakon napan ijay bangkag. Ay, kasanon no mabayag amapanda agaram. Kasanon ti bangkagyaw, marituyang. Adunton ti ruot na, maray. Ginanaak pa'y matako kumaray. Naglaingan ngay, numapanagpasyan. Idento tadaak ijay bangkag ang mga karamot iti ruot. Ay, katwan, maray. Ay, agtutong-tong tayo pa'y Iso nga rod ngay mayak dito'y tersina ni Marikwanang. Awan nga mainti kasasaok ijay bangkag. Naglaing ka matan nga ang gitara, Manong Kwarong. Nalaing pa ako manta, basang. Uray ka na yun nakakantaan, kan gitaraan, nusong batam. Anya ngay kumatisong bata. Kat awan pa'y mat dinamag na kanyak tata. Ay, adan to basang. Ada ka din namnaman ni Kwarog king ka, basang. Depende, tata. Saan ko pa'y maibaga, ta saan ko pa'y mat nga am mo dagiti umay dito'y balay. Gagangay mo't ki di akas na ti maibagam, talabiit ka pa'y dito'y, balasang ka. Masapul am-amok pa'y dagiti babaros nga adda panggap da kanya, tata. Ibagagayam king ka,
Ani kwaraw, tikip-tanaw, dito kabildatan, basa. Apay nga, di ka matagtagari itay, kasangot at ibalasang. Ay, nagnerbiyosak mo't ngamin tata ba daw? Iso anadanon mo tikasta kalakay, takas tamtuma ngamin. Iso nga rin nga inawis ka, tapno at namang ibagay tirik na kiti balasang. Ustaw, tinaramid mo anang pili kanyak, asyak, tikadwam nga agaram. Ninong kanto Ay, kitwa na, anak tumitain, tiyawag ko king ka. Sabay lang ko mga raw, tasong batan na kong tibalasang. Kapayaman manukan nga ag-report iji barangay hall. Ikagkagumak nga ro ti agar, mangkail. Barang makamanugang kayong taon. Ay, ikakaitigunddaway mo nga aglangan iti trabaho. Ngam siguradun mo't asong batan na katibalasang. Masigurado ka kayat nak, tanaragsa ka makisarsarita no mapang kami kinitata ba daw. Very good. Yan nga sandakan iti kalantangan. Gapo talakay kan. Awan pa'y ngamin asawam. Salbag mo't na kita. So anak mo't anwang, tapno awagan da kiti kalantangan. Ay amom, na kita ataon. Ngonya ti amuda akasuron ti may sa ataaw. Iso ti pagaayat da nga yawag. Wano iso ti ibirngas da. Sagana ka. Taintun madamdama. Mapantamanay, iti balay ti balasan. Ala ka di man ti gitara. Sanay. At nanangag ko anang ibaga. Ngawan ka no ti amaw no saan lang nga gitara. Ha? Sino nga tinang ibagay ti dayta? Adumot ti amaw. Amok ti agmanihaw. Kiptalo dakpay. Amok ti agbangkag kan. Kang runan na. Amok ti agrap. Adupay apagay at inairaop ka. Isugarod nga ibatin pa'y dayta a gitara. Alaman langay. Ito nakasangot ay kibalasan. Kunwaray, rumwarak. Kung daway mong tumitay na mangibaga ti ayat mau. Tapno sungbatan na kan. Sige. Pagantarag man tilaing kong agsaw. Kasta, tapno makaasawa ka. Nakaasawan sa amit amin na nakataib mau. Si kalangan ti saan pa. Ay, masuro na kon badong. Gapoy ti kanayon mo apan ang kadkadwa kinikwaraw. Kim mo dede ti mulata, tadakdakkel ti ruot na. Mabiitay na sungbatan ti balasang ni Kwaraw. Pagko naman. Ay na, madanaga na kadagi ti mulata. Mabiitay ko na lang aruday. Apay nga minapakasiknaram ti panagaram ni Kwaraw. Agninong kininang tangaraw, numadanon ti kalaysada. Kasanaw, numabayag da pa'y nga kalaysa. Saan? Kunak tumay. Dandanayin. Basta no sinong batan ti balasang ni Kwaraw. Kasaray! Kay, kasanaon dagiti mulata. Damot ka no gayam sa baling agar aram iti sabungak tata. Kit gagangay ti balasang nga do ti agaran. Pinartakan lang dayta. Iso akanayon ta mapan, tapno makasigurado ta. Imda ka di manan ita? Ay kadwin basit langin nga daw. Makasawa kan. Ay, saan nga ta masuraon no kanayon tamat ama pa ni di balayda? Apay kumamasuran, kitinta karot pa siya rin. Nabayag tangaminin nga karasubli jay. Nawaman samot na saya tabanag na. Hindi pinanawan kayo. Imbagam ka day, ti ayat ma'am. Ibagak ko ma. Kasla nagsanod mo ti dilak. Jak mo't makasaaw. Ay, kunak man nun na ibagamaw. Nagkapoy kalaki din na yan. Sige. Ibagak to inton bigat tata. Ikarik iti batok walangay. Ang mga no inton bigat ti maudi nga ipapanta ni Jay. Naliday ka mat, marito yang. Ay, nabambanugak anapan naggaik ijebang kag may maray. Adon ti ruot na, inabakdan ti mula may. Dayjay tumot abadong. Apay ni badong mau? Masurunak, tajay kat mangkadkadwa kinikwarog tin intunaran na. Saan pa yun nga agpaspasada ni Kwarog? Sinungbatan nga tanje balasang. Damagam akin ni Kwarog ay suron kaun. Apay nga ben, amasapol pa'y akadwaan na ni Kwarog. Mabaybayan na kat nga ro, ti trabaho na ijibang kagyaw. Day tangaraw ti kasuron ko maray. Kasla ka baro amapan makikuyog-kuyog iti mapanagaraw.
Ibagamken kwa na amapan nakatulungan. Saan ati mapan mangkadkadwa iti agaram ti into na rin na. Ay napasungbat mo ti sabsabungan. Ang mga nuinton bigatan na sungbatan na kanggail. Ay, mayat Ay, agtal na kanto siguro no addan asawa man niya. Lakit di anggail. Ay na, magnakamin to itinadaig nga altar. Agawa ama. Nakasagana di nga gastos may. No, adda ka sa pulan. Ay, dahi taman ti angkal kao. Uray makadomingo ti padaya. Ay unay metenday ta akabayag ti padaya. Apay adda kasta. Addan tao. Awan sa balay. No di ti kalaysak tao. Kat si kati aggasto anggail. Ay agawa am nga ron. Nalaing kala sumao. Basta, agsagahan na ka anggail. Ipapartim dagiti baka. Kalding kan baboy mau. Enteng, amom ka di amasuron ni Marituyang. Tadi pa'y mapantulungan ni Pari Badong ije bangkagda. Apay anyat pa ka kumikuman ni Paribadong. Katno kanayon na kanugayam akadwaan ni Kwarog amapan agaram iti balasang. Laklakayan. Kuyugan na pala nga mapanagaram. Day tangarod ti imbaga ni Marituyang. Ay unayan day ta laklakayan. Ay na, masapul aya akuyugan da pa'y mapanagaram. Makaamumot ko man Ay. Kapoy abaro. Day tangarod ti imbagak ka ni Marituyang. Ay, day jay mo't apari Badong. Agpakalaeng. Durugan na ni Kwarog nga agaram. Ang di namot nga rod tulungan ni Marituyang ije bangkagda. Apay ka di, tata, kan Manong Kwarog. Kanayon kayo nga umay dito'y balay. Ngam awan mat importante nga ibagayo. Ibagamon ti gagaram, Kwarap. Day tay kwa kumadeng. Kaya't ko nga ibaga napintas ka. Agyaman na. Ngam saan akayat ti kaayan-ayat ko akanayon kayo nga umay dito'y balay mi. Anya, addan ka ayan-ayat mau. Juan, kasungsungbat ko idinapan alawas, Manong Kwarog. Iso akid daw asaan kayo kuman nga umaypay dito'y tadi na kayat. Nagasa tunday ta sinong bata mading balasang. Alis to nga min, Manong Kwarog. Naturod nga umay dito'y balay, nga oray awan kadwana. Apay ngaya sana sakti sinong batang ti balasang antay. Saan ka di nga imbaga ti balasang nga alisto dya sinungbatan na? Si kaketuk mem kakanumet nga men. Sayang, tinapaot nga aldawajak pa nagpasada. Awan mat nagunod kaw. Apay ajak may turod nga ibaga ti riknak nga main. Ay, iso nga agnanayon kansan amalakayan abaro. Takas tamot nga men. Sa naklata makasawa. Mabayinak mo't nga min amang ibagay ti riknak. Maununandak mo't ti sa balay. Salbag kitday. Anya pa'y ngay ita ti ilakot ha. Saanan anapintas ti mulat ha. Daytan tumot mang kadway ti agaram tin into naram. Anya ngay tinaganap mau Ay, sayang ngagpaisaw tuyan. Sayang ti panawin ko iti dayjay ako araw. Ti mula tala ko man tinasikasok, just kay. Ti agaram, san amasapaw akadwan. Makaamumot nga agaram Ay, Wayne, saan tuntuyan? Si kalangan ti tulungan ngagtrabaho. Saanan na ti mapanagaray. Ay, Tata Badong, nasaysaya at no ni Nana Toyang titulungan ijay bangkay. Si Kamat Kwarog, agalisto ka, tapno makaasawa ka. Ngam, sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Angela Aquino Sabado, dita mga tarampang gasinan. Ken,
kada kayo aminan apo, ana ayat adumdum nga kadagiti drama niya. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, VJ Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.